Kheti to 50,000 value hobo etu. Acha, acha. To etu moi ke free ba ani dise tahan na. Hello guys, welcome back once again. Sob manu bhal ase koina hope kuri ase. The Young Scientist beshi manu para jani na thakibo, like Hornbill TV te bi tai interview ekbar thakise aro media khan te hobi, newspaper te hobi. Tai logot aji log pai na khushi time jai dibole ase koina first etu janai di ase. At the same time, etu interview to specially tai la experience moikhan jani lobo. At the same time, youngsters khan itai khan la field te kinika kuri kena jabole paribo, etu stepping bi takhan la experience share kura time te jani jabo de koina etu janai di ase. Tai la naam to Zenwang Konyak, right? Yes, yes. Zenwang Konyak ase. Tai to Tizit area te thaka manu ekta ase. Aro etu to tai la ghor to Nangtan te, Nangtan la members ekta ase koina first etu janai di ase. Moi kowa to fully etu introduce kura nohobo, apni para niju na bhal bhal olop details kuri dibo paribo. So, ita brother ba introduce kuri dise, bishi bhag to introduce kuri dise, hoile bi, koa nishina, my name is Mister Zenwang Konyak. To moi Nangtan busti pra, Nangtan busti te janam pa ase, yate la, yate busti te thaki ase, ite tak. And then moi la schooling khan to, moi la class 10 to class, etu Holy Angel School, Tizit town pra matriculation hoise. Ena kurna class 11, 12 to Government Higher Secondary School, Mon. Acha, acha. Ena kurna BSc to Kohima Science College, and then MSc to moi Nagaland University Lumami pra kurise. And then moi la family members man charjun ase, bhai bhoni man charjun. And then moi la ma baba man choijun ase family te. Thank you, thank you so much. Yeah. By the way, nice to meet with you. Yeah, nice to meet you too. Aji to scientist khan logot buhi ase, bishi, bishi dangor learn kuribo koina bhabna kuri ase. Ki jane, khora time te robot karne banai dile. Anyway, serious talk to jabo etiya to na. Yeah, sure, sure. So, congratulations moi la side pra. Okay, thank you. First of all, etiya tak apni ki kurina ase? Like, moikhan nodi bitor te, winter time te nodi bitor te, deep nodi ke saise koile pathor khan dikhi nohoi. Etu major te diamond ekta dikha nisna moikhan ke lagise de. Ketia apni la news hunise. Like, moikhan la jaga te specially enia manu khan toh etiya toh ola nai. Etu toh apni toh starting hobola, specially moikhan etu Tizit area la kotha koise koile na. So, bishi appreciate kuri ase. Aru etu pra apni la line pra bishi youngsters khan inspire kuri na. Aru apni bi step notun notun loi jai kena, moikhan la society toh age te tanibo koina hope kura na. First etu janai di ase. So, etiya first starting thakile he journey toh jai, aru ending toh pongji na. So, apni la starting journey olop koi dibo pare. Own interest for a field, in the field of science. So, bacha time te class, I think class 7, 8 maybe. From there I started giving a huge interest in science. Acha, acha. To dusra subject te iman bhal nathakile science to bishi mon dina pore kitab to. Rati rati te pore, 9, 10. Mane in those days it was very late night na, 10, 11 to. To tate bi puri thake. Manu ghumai hoise bi puri thakise moi kitab to. Acha, acha. Ena kola kitab, even class 10 bi I got a distinction, ena pass hoise. And distinction was something very huge. Bishi huge thakise moi la time te to. Because distinction means 80 plus marks pabole la. To 80 marks pabole la tu, etu tu sapna kotha ase moikhan jaga te tu. Hoile bi tate, due to my hard work, puribole para karne. Because moikhan ke teacher khan iman bhal nathake, moikhan ke Tizit area te na. Yes, yes. Math, science teacher iman bhal nathake. Hoile bi self interest pai na journey tu tate pra start hoise. Hoile bi before that moi la hobby thakise practical thaka, stuffs, making stuffs, ki ki kuri thake. And I didn't know that that was science. Ki misa ko, etu tu moi science ase bi bhabna kuri. Hoile bi ini interest thakise. Circuits khan, chotu motu logote stuff khan logote khelibo. Ini, that was just my natural na, ena thakise interest to. So after I reach higher classes, 9, 10 pung dia pasat, this is science, buji jaise. Etu tu science ase, ena kurna, I gave more interest in it, and then class 11 to Government Higher Secondary, 11, 12 school Mon, Government Higher Secondary School Mon tate 11, 12 te admit kurise moi, ena kurna. Tate bi bishi interest dise moi. Nohole I could not join to the practical field. Only theory aro interest bishi thakise. Practical khan tu mane subject related he kurina ahise practical na. Nohole out of that societal impact laga, science tu purina society te kina impact kuru ila tu after I joined Kohima Science College, tate pra start hoise. After I completed my 12th standard from GHSS Mon, I got admit to the Kohima Science College. And then tate pra moi platform journey to start hoise. I started my innovation with tea plucking machine na. And then moi la friend mohan tinjun Guwahati te jaise, ena All India compete kura ke top fifth position. Etu la design innovation ke ena hoina tate pra shuru hoise moi la journey to. Ena hoina bishi jun inspire kurise moi ke bi, aro hoina motivate bi bishi kurise, dukh bi bishi dukh paise, because I think, to be honest, like, we are the first people, mohan la friends major te bi, even in science college major te bi, mohan enaka mon dina science ke, Not only theoretical, but even practical field te apply kurina, mane, ena mon dia tu moikhan fresh thakise ni, ena hope kuri ase. Ai, thank you, thank you. Etu dikhi na toh moikhan bi bishi appreciate feel kurise. Aru bishi wish kuri ase youngsters khan te apni khan nisna jaga te pongji bole na. Yes, etu ekta janai di ase. Anyway, moi ekta apni ke hudibole mon thaka toh, etia apni khan specially science student khan karne, tahan la knowledge karne dibo koile si, kini stepping jai ase, alag alag degree thaki na moikhan. So currently I'm a PhD student, doctor kuri ase, PhD etu khatam hoile doctor pabo. Acha, acha. To etu to after we completed 11, 12 science complete hobo, etu pichete bachelors loise, BSc. BSc khatam hoina MSc loise, masters. Masters khatam hoina loa la ase PhD tu. To currently moi la position etu ase. So students khan PhD tu in every field te pabo, sob jaga te alag alag nijor nijor la study, arts khan ke bi thakibo. To science te moi la loa tu, moi tu botany field te ase PhD loa na. So students can, after their 12th standard, they can join the honors subject. Honor subject tahan lobo lage, bachelors te hoile bi, bachelors te koa. So tahan honor subject lobo, ena kurina masters te bi tahan honors te khatam hobo lage. Ena kurina after that they will have to give entrance exam dibo lagbo tahan. Etu PhD seat kot jaga te vacancy ase na, tate tahan exam dibo. Ena kurina etu la seat pabo tahan. Acha, acha. So engineering jabo koile bi after 12 jabo, MBBS khan puribo koile bi after 12 jabo. So class 11, 12 tu basic ase, mane puribo lage science tu. Acha. Ena kurina after 12 hi decide kuri which field te jabo, kuntu category te, engineer hobo mon ase na, doctor hobo mon ase na, and general honor subject, science, botany, chemistry, ki ki field te jabole ase, etu tu after 12 hi decide kure. So till 12 tak tu tahan basic science khan bujibole puribo lagbo tahan. Etia childhood days te olop ghurai sabo. Chalo. Moi jun la journey kina present situation te na pongja kina na. Yes, yes. So ketia apni mane tui niju ke proof kuribo parise, like etu line ke tu moi tu bhal hobo neki? Like apni ki chutu mutu bonai thake, apni la hobbies thakise koile na. Yes, so yes. Etu tu bishi bhal pa ola la, etu apni memories eku ase na etu la? Yes, I definitely have. Ekta kobi koina. Yeah, okay. So manu koi ki ekta notun cheez banabole purana cheez pra banai. Ena koi nahole bi bhai moikhan toh notun cheez pra purana cheez bana nishina. Iman bhal bhal saman khan thakile bhangai na. Na banai thakise. To bacha time te stuffs kati di, board making, engineering field de na, related to engineering field. Drone banabole kona ki ki DVD khan Namtola te bi bishi birai ase moikhan. 10 taka lobo, na Namtola te uncle, uncle motor dibi na kona. Na ki kuribole koile bi nakoi moikhan, mane tahan ki moikhan ekdum, kina ko, ekdum lokai na idea rakha nishina. Ura tu ekbar bi ura nai drone tu. Acha, acha. Helicopter banabo karne na. Hoile ena bishi bhal lagise childhood days tu. To I think those are my vivid memories. Thank you, thank you. Present situation la apni ko na. Etia apni ki kuri ase? So currently moi la PhD te full time research kuri ase. So I'm a researcher. Acha, acha. So moi la host institute tu Kohima Science College. Acha. Tate pra degree bi tate pra award kuribo. To as we can see, moi la background te bi stuffs khan ase. Ete moi la rice, my research is on, specially on upland rice. So currently this is my research lab as well as lab cum museum ena kobo. Etu si etia pora tu like ekbar huna hisab tu sponsor kuri ase koa nisna bi huni ase. Yes, etu kun la side pra sponsor kuri ase? Government of India na, Tribal Fellowship Delhi pra sponsor kurina ase. Acha, acha. So 100% moikhan la 5 years karne pura full sponsored sai. To moikhan la kha loa aro monthly stipend, expenses khan, birabole la ki ki sob tahan pra sai de. Acha. The 5 years karne sabo tu na. Ena sai di ase. That means apni institution te najai na, ghor bai etu tu study kuribo, research kuribo. Yes, yes, and we get paid. Pay to tahan bai dibo. Yes, etu bhal kotha ase. Aro etu sponsor kuribo karne ini general manu khan etu apni la degree paise koile sob manu ke opportunity pai na kina pai ase? So one thing is, ekta tu masters la marks te sai, number one na. The better the marks they get in masters, MSc or MA de ena hoina tahan PhD kuribo lage. Etu, to keep a note, it is only for ST students. Acha, acha, ST. Scheduled tribe students na. To moikhan ST category ase. To the fellowship is for ST students pursuing PhD. Okay. So kun ST students khan ase, tahan tu doctor kuri ase, tahan karne dibo koina ase etu tu. 750 seats ase. To etu ke selection lobole tu moikhan la next year para change hobo para, nohoile bi moikhan la time te tu like MSc marks na, MSc te apni kiman percentage paise. Etu kitab, etu marks pa hisab te ena koina 750 jun select kurise all over India na, ST category te tu. To enaka selection ase. To any students who wants to get the same fellowship, then without even getting NET fellowship aro ki ki fellowship napaile bi tahan eta tribal fellowship avail kuribo paro. Tai tu ST hobo lage aro taila marks bhal hobo lage, MSc, MA ede na. Ena kurise koile tahan high chances hoy select hobole. Guwahati te apni award pala toh mohan media ke dikhibole parise, brief kuri dibo paribo. Okay. So, etu tu some 5-6 years ago la story kobo, etu thakise. So, moi la etu design tu class 11, 12 pra banai thakise. When I was in Government Higher Secondary School, Mon na. Tate pra moi design kurise, enaka banabo, enaka banabo. Hoile bi moi ekta right platform pa nai. Etu kinaka expose kuribo na toh. To moi Kohima Science College te join kura pasat te, tate competition karne register kurise. Ene moi register hoise na hwa nai bi najane, hoile moi ene email kuri na register kurise. To etu kintu first phase, phase 1, phase 2 thakise. To first phase te toh preliminary screening kura karne toh select hoise. Ena hoina Guwahati te ahibi pitch kuribi. Ena hoina 100 team select hoise all over India. Tate apni bi select hoise, ahibi aro apni ki banaise etu toh exhibit kuribi. Ena hoina select hoise. To ena hoina life te moi toh Tizit te dangor hua ase. Mon bi hardly class 11, 12 te dikhise. Dimapur Kohima te Sapna. To enaka jaga te Dimapur Kohima also very new for me. So ena jaise, and Guwahati is like ekdam like bishi dangor, bishi dur ka mohan karne toh. To ena jaise sathi mohan tinjon, we had a very vivid memories out there also. Like train station te haraise mohan toh ena hoina bishi notun jaga hoina harai na toh almost 30-40 minutes toh tate ghurai thakise train station te na. To ena thakise na, it was very fun actually. So tate pra jaise na we exhibit in IIT Guwahati na. Guwahati exhibition thakise, teams khan alag alag ideas khan, alag alag manu khan la innovations khan eman bhal bhal thakise, bacha khan bi ahise, and then best of the best minds khan bi jama hoise tate competition thakise. Na, kunba bishi bhal banaise, kunba bishi bhal explain kurise bhal bhal, ena hoina bishi 3 din explain kurise mohan. Na, it was a 4 days event, so we explained for 3 days. Kiman jun ahibo, ena hoina sobke explain kuribo, ena banaise, ena banaise, to bishi khushi paise manu pai na. Fifth position out of 100 teams na. Fifth position te paise. So from there, bishi interest hoise na, tea plucking machine toh, it was a prototype. Prototype matlab just a initial design na, design ena kam kuru na kuru, but it was, judges khan bi bujibo parise mohan pra explain kura toh. So etu tahan pra concept dhuribo parise na hoina, from that concept only mohan ena jitise fifth position te na. So it mean a lot to us because Nagaland ekla national level te ena fifth position pa toh mohan karne huge thakise aro since mohan toh engineering background pra bi nohoi. To it was very hard, but eventually I think we made it. Yeah. Bishi dangor kam kurise aro bishi manu pra etu time te ami janibole pare. Yes, yes. Apni ke scientist koina etu naam dia toh kunba dise aro kila occasion te apni ke dibole shuru hoise? So young scientist, like anyone can be a scientist actually. So scientist toh, it's not that very hard also. Like puro lage you have, but to be an official scientist, one has to be in the organization te research scientist post pala alag ase. To etu la toh pure scientist ase. Hoile bi koa time te youngsters can also be a budding scientist, young scientist, scientist khan, it's not that very big deal also. So one has to be creative, manu para kam kura, innovation stuff, science related stuff te bishi kam kore to be a scientist. So back in 2018, ita koa nishina rain water harvesting laga technology na, to kina capture kuro rain water harvesting capture kuro, etu la design khan competition thakise, tate jitise mohan tinjon. To etu jita ke EA, Entrepreneurs Associates na, Kohima, tahan organization ase. So, and with the help of Chief Minister Sir Rio na, tai la mohan program thuri na, tate award kurise 2018 na. Financial assistance thakise, ena hoina with appreciation certificate and all those things. So tate pra young scientist tag tu tate pra dia la ase mohan na. Short interview time te ekta learn kurise starting la part te. Number one, mohan nichu interest hoise koile age te jabo he. Yes, etu moi lesson dangor ekta learn kurise ki bacha time pra etu tu interest thakise. Etu ma baba shika tu nohoi, kokai bhai khan, sir khan pra etu kuribi de koa tu nohoi na. Hoile bi apni saman bhal pra biya bona la etu dialogue ekta funny nisna aru etu tu etia memorable story ekta nisna na ena hoi jai ase. So mohan hi interest thakise koile age te jabole tu mane kun pra bi block nai koa tu moi dangor lesson etu. Etia tu sir ena matibo, tai logot log pai na etu janibo parise de koina etu janai di ase. Anyway, moi jun etu saman khan etia na ai kena naja age de apni ke etia last words kobole mon thaka de, etia viewers khan bishi manu sabole ase aru sai ase na. Tahan opor de apni encouraging words kobi koile tu ki kobo paribo? I'm not a very big person to encourage, but definitely to the students, budding students khan bishi ase, I will focus especially mohan la Tizit lage bishi focus kuru mon. Underage te shadi hoi jai. not even 18 years na, not 18 years. Then it keeps me wondering, always matha ke lagi thake, what is wrong na? Ki de wrong ase? Ma baba galti na, school side pra galti na, bosti side pra na, bumai na, what is wrong? Etu bujibo para nai moi bi. So I think every one of us, Tizit te kiman jun ase, aru not only Tizit, dusra jaga jaga, advance jaga te hoile bi, kote hoile bi, sob etu same problem ase. So I think everyone should ponder upon that na. Etia family nahobi koa nohoi, hobo lage, nohoile right time thake na. So under age te ena dikha tu bishi mon bikhaise. So let us all look into that, solve kuribole. Ekbar society laga solve kuribole, etu kila problem ase, etu tu I don't know about all the social problems, but that's a void that I observe. To keep a good science and maths teacher, bishi backbone ase, etu ekta backbone ase. Society age jabo koile tu science, maths tu important ase. Dusra subject important nai koa nohoi, bishi important ase. Hoile bi koa time te major subject hoise, mane nabuji jai. Ekbar student pra bujibo parile tu etu ke tai ke rukhabole kun bi nathake. No one can stop that student. But etu bujibole olop tan lage, science, maths na. So etu bujabole la para tu good teacher. I recommend, I request all the institution within Tizit to bring a good maths and science teacher na. Ena kurina ase para, but I appreciate those who have the good teachers. And then I also request better teachers to be appointed in school. Aji Tizit te moi jun ase koile bi dusra jaga te saile bi eni ase de. Especially Konyak area te moikhan thaka pra etu moikhan dikhibole pari ase. Etu understand kuribo lage. Moikhan etia ekta time pongjibo, mature hoi kena toh dimag bi mature hobo, sal bi mature hobo, etu time te shadi hoise koile toh well set up te ahe. Bhabna ekta ahe, aru peacefully thakibo paribo, happy family thakibo paribo. Etu fruits toh bhal moikhan olabo paribo de, aru bacha toh olop abnormal de, abnormal in the sense pakla hoi kena jonam kura de koa nohoi toh, napongja ekta hoi na. Physically bi na, ma baba khan etu toh immature hoa karne etu toh etu la result ase koina janai di ase. Aru institution la apni ki koise, moi etu toh bishi mon bikhai na thaka la kotha koi ase de. Etia busi busi de moi posting de kun thake etu khan toh dur hobo na ahe. Aru kunba proxy teacher kun thake, class 10 laga, 11 laga etu khan ahe. Aru etu toh B.Ed loa manu khan la post ase. Aru takhan laga level te shikai ase. Takhan toh bishi mon di kena proxy karne kun bohi ase etu khan toh di ase de. Hoile bi nichu nichu level thaki toh na. See, etia science la matter te moi encourage dibi koile moi dibo paru. Hoile moi toh ekdam down level te ahibo toh. Why? Moi la qualification hisab te. Toh apni koise koile toh chutu khata ekta koile bi etu point te hit kore, manu ke touch kore toh. So etu khan ke toh education matter te, specially moikhan la society te, moikhan la side te thaka khan te toh para tak encourage kurile bhal ase, etu ke focus kurile bhal ase. NGOs khan bishi kam kuri ase de. KU khan, KSU khan etu stepping loa dikhi na moi bishi appreciate kuri ase. Like, KSU khan birai thake na. Yes, yes. Checking karne birai na fine kha bi dikhi ase. I really appreciate that. It's a very good step actually. Yeah. Aru moikhan bi support kuri ase. Like media la side pra bi, etia ami la side pra bi ki kuri di ase. Etu moikhan la ekta backbone ase, etu ke toh moikhan bhal line te etia youngsters khan uthai dibole duty toh moikhan sob manu cooperate kuribole para laga ase de koina etu janai di ase. Aru in person log paise, over khushi. Aru saman khan dikhi na toh moi toh atma bi hari nai bohi ase etia toh. Explain kora toh bishi hari. Te saman sai na jabo. Okay, sure. I hope you guys enjoy the show. Aru moi jun etia khatam nohoi de. Yate surprise la saman khan bishi ase. Aru apni khan ke bhal kotha etu sir para ki koi di ase koile toh apni khan ke koi di ase, like, yate ahi kena tai logote interact kuribole ekdam na normal feel kuribi, feel free kuribi, listen learn kuribole tai la osor te ahi kena, "Sir, etu ki ase? Etu line te kina jabo? Ki line hoile ki pare?" Tai shikai dibo koi ase de. Aru institution khan mati kena ekbar dialogue maribi, bacha khan logot interact kuribo koile bi tai toh etu ekdam feel free kurina kuribo pare de koina tai la side pra bi offer ekta nisna aru bacha khan te morom kura la kotha etu bi moi add up kuri di ase. So, etia saman te sai na jabo na. Okay. See, sir, apni etu la olop explanation dibo. Okay, so a special shout out to Borosil Company. So Borosil Company ba tan ba donate kurise etu tu. Acha, acha, acha. Like, in the project called Love for Science. Mane science ke bishi khushi pa, tahan bi janise moi science ke bishi khushi pa, etu karne tahan khushi pra. Etu market te toh 50,000 value hobo etu. Acha, acha. To etu moi ke free ba ani dise tahan ba na. To etu thakise chemical, some chemical experiment kuribole la. Acha, stuff. Acha. Etu ke, etu setup ke etu fractional distillation mate, distillation unit na. So etu la principle tu mane two liquid duita thakise, to moikhan separate kuribo mon jai. Acha, acha. Alag alag solution duita thakile separate kuribo mon jai. Boiling point difference thakile na. To moikhan heat kuri na, mane pani aru alcohol example mix kurise koile, pani vaporize kuri dibo moikhan na. Upor pra fractional distillation. Water unit tu thanda, etu jaga tu cooling unit ase, pani running hobo, etu thanda kuribo, tai la vapor tu thanda kuri dibo na, etu pra liquid flow hobo. Acha, acha. So, pani aru nimok mix thakise koile bi, etu ena separate kure. Acha, alag separate kuri dibo. Yes, separate kuri dibo na, ena alag alag kuri dibo. Etu saman khan hoise. Aru next jabo, where? This is my research actually. So, moi la research tu Mon district la dhan khan la research ase. Etu tu after my PhD hoi janibo details tu. Acha, acha. Etu tu collection, etu germplasm storage ase. Germplasm kina store kura la ase na. Mane dhan, different rice varieties khan anise na hona, ye jama kurina ase. So etu tu moi kheti kuribo, moi la research thakibo, etu tu further he disclose kuribo, khatam howa pichete. Khatam howa pichete kobo. Anyway, etu main tu etu disclose kuribole tu ki koi ase? Like, etu para ki proof pabo, aru apni etu ki kuribole ase? Etu jani kena. Yeah, so moi tu rice para, moikhan Mon district te different altitudes, moikhan kheti kam tu bishi kore. Hoile bi dhan tu bhal para napai. Acha, acha, acha. To etu khan climate related studies, mane climate change howa karne bi hobo para, hoile mati ke thik thak nai niki, etu khan check kuribo na, dhan bi anise, mati bi etu khan ana ase. Acha, mati bi ani ase. So, etu hisab te apni encourage kuribo paribo, like, yes, yes, farmers ke. Farmers khan te, etu jaga te etu lagabi, etu lagabi. 133 rice varieties ase. 133. Etu all from Mon. Pura Mon district laga ase na? Etu ki ase? Yangshing. Longmeng, Langmeng, Langmeng village la ekta ase. Moi sob tu napuri bole ekta duita moi puri sabo de. See. Chinayam, Ukha. Ukha village. Yeah. Topu laga bi ase, alag alag laga etu dhan khan toh jama kurina ase. Etu tai study khotom hoise koile, moikhan karne bi bishi benefit ekta hobo la moi hope kura etu janai di ase. So next. Etu tu microscope ase. Microscope, so, sao laga ase na etu na? Yes, yes, yes. This is simple microscope, compound electric la ase etu tu. Acha. So, I have some few. So, students khan eta koa nishina, interested khan. Yate busti, Nangtan busti te tahan tu bishi avail kurise. Life te moi bi class 8, 9, 10 tak te tu dikha nai microscope ki ki mati. Hoile bi now tu yate ase to moikhan busti Nangtan te thaka students khan tu ahina sai thake yate na. Tahan learn kuribole ena kona. To etu para bishi bhal thake, piche te sabo pare moi. Yeah, yeah, yeah. Bishi moi bacha time te PS te sa moi yate ase. Etu iman dangor dikhi pai. Yes, yes. Etu khan ase na? Hoi, hoi. Interesting, guys. Etu tu shout out to the Department of Zoology and Department of Botany, Kohima Science College. Acha, tai khan para bi bishi donate kurise. And now specimen khan purana purana to, but we have some specimens like snakes, to eel khan ki, to ulabo pare? Ulabo pare, ulabo pare. Bhoi lage de, ki, na phudibo na? Eku nahobo, formalin te preserve kurise, tai na phuchibole na. Acha. So, etu snake khan tu moikhan para dhori na, students union moikhan para ena preserve kura ase. Etu na phuji na ena thakibo na? Na phujibo, na phujibo, hoi. Really interesting. Yate 4% formalin te chemical ekta ase, na phuchibole. Acha, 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 acha. Etu ke thaka la ase. Eya, yate bishi ase, yate ki kobo? Frog thakibo, frog bi ase. Yeah. Crab na? This is crab. Yes. Aru etu tu khaptua. Yeah. Snail na? Oh, snail, oh, yeah. Khaptua matu. This is the octopus, yeah. Octopus? Yeah, yeah. Acha, etu dur para ana ase? Yes, yes. My goodness. Donate kura la ase. Pura, kun para donate kurise ba? Etu Department of Zoology, Kohima Science College. Department of Zoology. What is this? This is a fish. Fish? Yes. My goodness. Recently dhurise, etu tu tai laga mus khan bi, chuli khan na ki kobo. Oh, yate Tizit te dhura ase? Hoi, yate dhura ase. Acha, to apni para ena kurina rakhi ase? Hoi, hoi. Moikhan para banai, solution banai na, ena rakha ase. Interesting, yeah. Etu moi la eta germination experiment jai ase, moi la rice na na. So, etu tu tai la root behavior khan, dhan laga, tai laga root na. Tai la hutsing kobo. Etu tai laga behavior study kuri ase, kina kina kam kuri ase. See, etu khan tu dhan laga na, root jala etu study kuri ase. Alag alag. Acha, to yate para apni study kurina proof kuribo. Hoi. And can I take it out? Yes, yes. Germination, etu tu germination ase. Acha, see. Dhan laga germination. Kiman ta germinate hobo parise na. Acha, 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 acha. To khan sob sai kena apni experiment kuribo na. So guys, apni khan bi etu sai kena enjoy kuri ase koina hope kuri ase. Enjoy kura ekla nohoi kena lesson bishi dangor learn kurina thakibo koina etu janai di ase. So blessed to meet with you. Aru moi bi aji apni osor te pongji kena moi najana notun kotha para shuru kurina bishi learn kuri ase na. Aru youngsters khan moi jun video ke kiman sai ase, tai khan karne bi ena hobo koina hope kuri ase. Thank you once again.